Anginibingelele ngiphindze nginemukele emaswati lamahle etindzabeni tetfu tensimbi yekucala emini nitifundzelwa nguZodwa Dlamini. Maswati lamahle angihambi ngedvwana ngidabe nginaye Phathizwe Msibi adotabe asichazela kabanti ngetindzaba temidlalo. Asibonge Zodwa, sivusele babukele emakhaya. Kanti kutemidlalo sikhulumisene na Dr. Zabenguni Mkhatshwa ewaka Athletics Zodwa lokuchishisa nje ngigijima kusithi ngenta njani lesikhathi se coronavirus ukuthi tihlale ti up to date endzaba yayo i-anti doping. Sitakutfola kepha ke ngalokugcwele Zodwa ngayo ngase sikhathi temidlalo. Hayi-ke maswati lamahle asivele singene kuto tindzaba telusuku. Indvuna yetemphilo Lizi Nkosi ithi lingakapheli leli viki live laseSwatini litawube selikhona kuhlola bantfu labanemkhuhlane i-COVID-19 njengobe labo labalungisa lapho kutawuhlolwa khona bayachubeka nemsebenti wabo. Indvuna ithi solo kuyachubeka kuba matima kutsi imiphumela labayilandza eNingizimu Afrika isheshe ibuye ngesikhatsi. Njengoba imiphumela yebantfu labahlolelwa-ke umkhuhlane i-COVID-19 solo-ke imikiswa eNingizimu Afrika, kanti-ke iyachubeka nekutsatsa lici kutsi-ke ibuye eveni laseSwatini. Indvuna yetemphilo Lizi Nkosi ithi-ke umsebenzi wekutsi laseSwatini likhone kutihlolela lona bantfu labanalo mkhuhlane i-COVID-19 uchubeka ngendlela yakhona. Bheke ukuthi nakuphela leli viki sibe sesikhona kuthesa kusahamba kahle, ngoba phela njengoba ngasho sikufuna sibafike bato ba kube khona labacala basi-checkele i-software yethu ukuthi yenta njani, ku-checkwe le mishini kwentiwa kona nje kuleli viki lena. Kusahamba kahle, ngitawuchubeka nginikete i-update naseyikhona lapho. Yona iphindze yaveta nekuthi kunebantfu abangema-200 lebasolo-ke bababuke ngeliso lelikhozi kubabuka ukuthi ngabe tiyavela yini timphawu takhe lo mkhuhlane i-COVID-19. Belo ukuthi asesiphumele ngaphandle siyobona sifune naba abantu labasi nabangena kule weekend yamhla ka-24 kuya ku-26, sathi abahambe baye emakhaya bafike batibone kahle khona, bati-isolate, batibone ukuthi bangatheleli labanye nangahle bavumbuke umkhuhlane basitsinze. Litiko seliphume lento umkhankaso lomkhulu kule weekend lephelile, sabatfola abantu labaningi labangetulu kwa-200 labe solo sibakhulumisa sibanaka. Kulabo bantu labo siphindze sabuka, litiko liphindze labuka nemindeni lahamba la screena, kusho sisiphuma umkhankaso lomkhulu wokuscreena. Lo mkhankaso ke uyachubeka. Ngiyathanda ke kubonga kulabo bantu nemindeni nalabo laba bese bayadiletha ukuthi hey, nami ngachamuka eveni tsite, ngiyacabanga ukuthi asenimane ningihlole. Siyacela ukuthi sive sichubeke sibambisane nathi lokhu sendala ukuthi nangabe sikuthola ukuthi unemkhuhlane sikhone kusheshe sikusite, silamulele wena siphindze sivikele nesive. Kanti-ke kungimanje baseselishumi nje kuphela abantu labanemlo mkhuhlane i-COVID-19 eSwatini. Kanti-ke eveni labomakhelwane eNingizimu Afrika bayinyuka njengoba bangu-1686, kanti-ke khona bali-12 sebashiyile emhlabeni. eSwatini kusede. Tindzabeni Eswatini TV, nginguLington Gule Sembabane. Bonesi nebabelekisi bangumgogodla wetempilo eSwatini. Lokhu kuvakele ngemcondzisi wetempilo Dr. Vusi Makakula kulandzela kutsi lusuku lwamhla 7 kulesetulu lusuku lapho emave emhlaba agubha khona lusuku lwetempilo i-World Health Day. Njalo nje mhla 7 enyangeni yaMabasa emave langaphansi kwenhlangano yakamhlabuhlangene agubha lusuku lwetempilo i-World Health Day. Live laseSwatini nalo alikasaleli ngaphandle njengoba liyalinaka lolusuku. Kanti-ke isicubulo salonyaka sigcile kakhulu ekunakeni bonesi nebabelekisi ikakhulu ngesikhathi setehlakalo. Ingani kulomnyaka 2020 njena emave emhlaba onke alwa nemkhuhlane i-COVID-19. Sikhulumiseneke nemcondzisi wetempilo etiko letempilo Dr. Vusi Magagula lochazile kutsi nanabo balive leSwatini bayayicilikela imphilo nenhlalakahle yabonesi, ikakhulukati kubaniketa emathulusi labawadzingako basenta umsebenzi wabo. Magagula utsi laseSwatini libanaka kakhulu bonesi ngoba kute labangakwenta njengoba bonesi ngibo insika yetempilo. But-ke lesingakusho kude vele lokho kungenteka nakude bonesi. Sikhumbutana lokho nje ukuthi bonesi bangumgogodla lomkhulu nakuhamjelana netindzaba taloku lokwenteka konyalo. Ngiko-ke naleli langa lamhlabuhlangene lomhla ka-7 sikhumbula lokho. Okunye-ke lokwentekile lesingakuveta-ke ukuthi For the first time kune-study lesentiwe ngokusebenta kwabonesi. Sisangakhishwa, of course sesisibonile, sisasikhuluma, siyasenta, sikhuluma ngakona loku kusebenta kwabonesi. Kutawentiwa ama-recommendations asente njani kuze kutsi ku-improveke kusebenta kwabonesi nebabelekisi, ikakhulu ngesikhathi sethihlakalo, ikakhulu ngesikhathi sebenta nje umsebenzi wawo. And-ke nase sekurecommendiwe-ke, sitase-ke sonke siyatiswa ukuthi kugcina kanjani. Etindzabeni teSwatini TV, nginguLington Gule, ngiseMbabane. Ichubekiselwe embili mhla ti-16 kulesetulu indzaba yamfanyana Mkhumane loneminyaka lengama-67 budzala lobekwe licala lekubulala umkakhe Thandi Gebedu Dlamini mhla ti-13 enyangeni yeNgci emnyakeni wa-2016. Lendzaba ivele ngaphambi kwelijaji lenkantolo lenkulu Mzwandile Fakutse. Nayihlala inkantolo lenkulu lomuhla, lijaji Mzwandile Fakutse lilaleleke indzaba yamfanyana Gebedu Mkhumane leminyaka lengama-67 lobekwe licala lekubulala kulandzela ukuthi asolakale ukuthi wabulala umfati wakhe Thembi Gebedu Dlamini loneminyaka lengu-56 budzala mhla tinge-30 enyangeni yeNgci ngemnyaka wa-2015. Kanti-ke umsolo asolo-ke uyabhadla ekhulukuthu kuze-ke sekuphele neminyaka lesihlanu. Kanti-ke uma ingena lendzaba, lijaji libabutile bameli lekunguNomcebo Mabuza lomelele-ke yena umsolwa, kanjalo naBonsile Ndlela lomelele umbuso kulendzaba, ekuthenini-ke ngabe kuliciniso yini ukuthi nembala bavumelana ekuthenini umsolwa angabekwa licala lekubulala i-murder, kepha-ke abekwe licala lekufelwa ngumuntu ngesiphosiso. Not guilty to murder, but guilty to culpable homicide. So I'd say you accepted the plea conditionally, Ms. Ndlela. What's happening today? The plea of culpable homicide stands. Is that what you're trying to say? Yes, I conclude. Except that you just need to put in place mechanisms to ensure that the family is made aware. Bameli-ke bavumelene ngavilinye kusinembala, vele bayavumelana enkantolo ukuthi umsolwa abekwe licala lekufelwa ngumuntu ngesiphosiso, kepha-ke umbuso ukubeke kwacaca ekuthenini cha, nanoma lisachubeka lelicala kunetintfo lekufanele tibukwe, lofaka ekhatsi kutsi umango waseHosia lapho abe awekudzabuka khona Gebedu solo-ke uthukuthele ugane linwabu ngekubulawa kwalogogo. Kanti-ke lenye indzaba lebasete ifuna ibukwe ngemehlo labovu isekuthenini-ke kufune umndeni wakhe umufi uchazelwe kahle-ke ukuthi kungani abekwe licala lekufelwa ngumuntu ngesiphosiso, umsolwa angasabekwa licala lekubulala njengoba bekosolo kwetiwa. Kanti-ke ibese iyaguqa lendzaba enkantolo, lijaji lathi ayibuye ngalwesine mhla ti-16 kulesetulu. Kanti-ke lijaji livetile ukuthi kuyalikhathata ukuthi lo muntu omdzala solo-ke uhleti ekhulukuthu sekuze kuphele iminyaka lesihlanu, solo le ndzaba ayitekwa, akuvakali ukuthi mbambambamba ibhekaphi. 2016, 17, 18, 19. It's actually 2015, my lord. August 2015, yes. So it's close to 5 years being in custody. Yes. Bameli-ke bathembisile ukuthi nababuya ngalwesine batawenta konke lokusemandleni abo ukuthi le ndzaba bayiteke igijime, ngoba bofakazi lekumele bavele ngaphambi kwenkantolo kutawuthola bufakazi bali-11. Etindzabeni teSwatini TV, nginguLington Gule, ngisenkantolo lenkulu. Mabhalane wenhlangano yetisebenti tabogadzi Frank Dlamini utsi, noma ke Frank Mncina utsi, bayinhlangano bayisukumele etulu indzaba yekubhedvuka kweligciwane i-COVID-19 lapha eveni ngekutsi bente siciniseko sekutsi tisebenti tabo nato tiyavikeleka ngetindlela letinyenti kuletinkapane lapho bogadzi basebentela khona, lokufaka ekhatsi kutsi bangasabaseshi bantfu uma befike kuletindzawo labasebentela kuto. Mabhalane wenhlangano yabogadzi Frank Mncina uthi kulandzela kubhedvuka kwe-COVID-19 lapha eveni, tisebenti tabo tilahlekelwe yimisebenti ngemuva kwekutsi emabhizinisi avalwe lapha eveni. Ngesizathu sekuthi kukhona ema-services lebawaniketa letinye titolo labe bagadza khona, so vele lokuthi tivaliwe letitolo ke, nanabo ke vele babite ukuthi bahambe babe semakhaya, so vele kuyitsintsile kakhulu vele imisebenzi. Sagcizelela kakhulu bacashi ukuthi abente isiqiniseko sekuthi le emisebentini lapho kulapho bathite khona bayi-essential service, ukuthi letintfo letimenyetelwe nguhulumende netiko letemphilo tekuthi tigcinakale, tekuphepha tentiwe, lokufana ekhatsi lokugeza tandla njalo njalo, nekuthi bacashi bente isiqiniseko sekuthi bayawaletha, baprovide ama-sanitizers, nekuthi-ke kube naleti nhlelo kuma-parades, bafundzise tisebenti ukuthi ngitiphi tindlela tekuphepha. Mncina uphindze waveta ukuthi bogadzi nabo sebafundzisiwe ngeligciwane i-COVID-19. Lobikako nguTemalangeni Dlamini ana Fortune Dlangamandla kaMahala. Benkampani yahulumende lefukula bosomabhizinisi labancane iSEDCO sebaphe bomake labatsengisa emakethe eMbabane imitsi yekubulala emagciwane etandleni, ema-sanitizers. Umphatsi wakaSEDCO Darrington Matiwane, lobekahamba nelibandla lakhe nakwetfulwa lama-sanitizers, utsi kumcoka kutsi bosomabhizinisi labancane bahlale bahlantekile. Umkhuhlane i-coronavirus usifo lesivivinya kakhulu tekuhlanteka. Kungaleso sizathu benkampani yahulumende lefukula bosomabhizinisi labancane iSEDCO ikusukumele etulu ukuthi iphe bomake labatsengisa emakethe eMbabane imithi yekugeza tandla ibulele emagciwane, ema-sanitizers. Ngekusho kwemphathi wakaSEDCO Darrington Matiwane, tekuhlanteka timcoka kakhulu emabhizinisini njengoba lo mkhuhlane ubonakala wandza emhlabeni wonkhana. Kulesikhathi lesi, njengoba siyati ukuthi le partial lockdown inemalanga latsite, but uma iphela sibheke ukuthi phela uma iphela kube kukhona ebantfu sibe sikhona. Hulumende uchaze ukuthi vele lokumcoka kakhulu, yebo, i-economy imcoka, but impilo yemuntu lemcoka. So nathi ke ngiko sithi sisemakhaya nje, sivalelwe emakhaya, kepha uma sesilambile siphuma site kubo labomake sitothenga kubo. So nabo asibakhanze baphila, singabaletheli ligciwane, nathi singalithathi siphinde sibuye naletindlini. Nasikhulumisana nabo bomake labasebenta etimakethe, bathi lama-sanitizers atabasita kakhulu basachuba umsebenti wabo. Atasita, aphindze asite nemakhastoma. Sitawukhona nathi nje lokuthi before sibhadalane sisprayane cala, sitokhona kuphepha nathi, siphephise nalamakhastoma. Inkinga lesibhekene nato kakhulu siseloke ukuthi sisuke emakhaya ahlukene, asifanani. Lamanye amakhastoma ukhanza ukuthi ayefika ayafuna, lamanye akafuni, labanye-ke ngivele sithiwa sebasebenzisa labo shibhoshi. Besitikhandza singakaphephi vele, ngoba nenje bengiye ngicabanga kwayona le mali lengiyemukelako, ngibathe ngiyayibuka ngikhanze le mali ngathi itanginika inkinga ngoba angiyati ibuyaphi. Betemphilo bagcizelela njalo ukuthi sive semaSwati sihlale sicilikela kugeza tandla nekutigcina tihlantekile ngaso sonke isikhathi. Etindzabeni nguHlengiwe Ndlovu, nginasimuva Shongwe, siseMbabane. Hayi-ke Maswati lamahle, estudio sengivele nginayo intsatseli yalo msakato Hlengiwe Ndlovu, lotabe asichazela kabanti ngayo indzaba lesisuka kiyo lentiwe noma-ke lebuya kuyo inkampani yakaSEDCO, la khona isite bomake labatsengisa khona edolobheni eMbabane ngekubanika imitsi yekugeza tandla. Utasichazela kabanti Ndlovu kuva kutsi mabambamba kube ngani lokuthi bomake baniketwe letintfo tekugeza tandla. Ndlovu, asikuvusele etindzabeni. Yebo Nkhosi, ngivusile nakumbukela ekhaya. Ndlovu, nawuva inkampani yakaSEDCO ngabe ithi yini le lekuyitsintsile lokuthi isite labomake labala edolobheni eMbabane, ikakhulu ngoba siyati ukuthi akusibo labala ngenhla kwebus rank kuphela, bakhona labakaMsunduza, bakhona futhi labasesidwashini, laba laMbabane bona why banikete bona bodvwana? Nkhosi, lekufuna sikucondze ukuthi lijaha siso noma even eSwatini sinale simo se-partial lockdown, lokusho ukuthi uhulumende ukhuthata bonke abantu ukuthi bahlale emakhaya, bangahamba hambi kude kuvikelwe lokwanza kwalomkhuhlane i-COVID-19. Kepha ke sisi wasikweletwa zodwa ngalamanye amagama, asikweletwa Nkhosi. So kumcoka ukuthi bomake latimakethe bahlale bahlantekile, ngoba noma singativalela endlini indlala itasikhokha, kufune siphume siyofuna lokusethunjini. So bakaSEDCO bona bathi tengcono ukuthi bacale ngalabo make labasembonisweni lapha ebus rank eMbabane, batabe seke bayanyukela ke. nasetindzaweni kubomake labanye labasetindzaweni letisemacenselweni ukuthi babaphe le mithi yekugeza tandla ama-sanitizers kude phela sive semaswati sihlale siphephile ngaso sonke isikhathi, Nkosi. Ngabe tabatini ke masipala welidolobha laseMbabane latawudenta kucinisekisa ukuthi loku labomake lesipho labaniketwe sona basebenzisa ngendlela lefanele, ngoba utawutfola ukuthi lomunye umuntu sowusebenzisa lokunye abasasebenzisi ngalendlela labaniketwe ngayo? Lesikubonile nasifika lapha eMbabane emakethe zodwa ukuthi labo make bakucilikele kakhulu kuhloba kwabo. Lenkubonile njengawo ukuthi okay fine, masipala kuyadzinga ukuthi phela ahlole ukuthi vele baya comply nema rules abo hygiene, kuhlanteka nekuhloba. Kepha labo make nasikhulumisana nabo lapha, Nkosi, bavetile vele ukuthi bona ba conscious kakhulu ukuthi tandla tabo tihlale tihlobile netema customer, ngoba lomunye nje uze wachaza ukuthi nale mali sometimes uye ative angakhululekanga nje ukuthi angaphathi imali, aphathe kudla, aphathe imali, aphathe kudla. So uthi le sanitizer itamsita ukuthi itandla takhe tihlale tihlobile. So ba conscious kakhulu labo make ngetindzaba tekuhloba. Sibathole ukuthi bayaconza ukuthi vele kufuna bahlale lapho kuhlantekile khona. Ngabe tandla kuphela yini mhlambe labatisebenzisako, ema gloves bona babaniketile yini? Ngoba siyati ukuthi umuntu nakede kutowuthenga la ufike apotote apotote naye, futhi lo muntu losuke athengisa uthola ukuthi nakasalungisa ema vegetables akhe nema fruits akhe ukuthi bantu bawathenge kahle, ahlale kahle, wabamba ngale tandla. Le tandla kona ke akhona nema gloves? Lesikubonile lapha bomake ukuthi labanye banawo ama gloves, banawo labatithengele wona, labanye bede kahle. Kepha bakaSeDCO nje babanike edvolocina ukuthi nabo batawuthekela phela etininini ukuthi babuye babaphe lokho lokuncane labangabacambitela kona, babanike ama gloves, babacambitele ama sanitizers kuze phela bahlale bahlantekile. Kepha nje siyati ukuthi vele emakethe abantu bayapotota kakhulu. Kepha ke labo make bathi bacilikele ukuthi umuntu nje nakafika athenga bayacela ecustomeni ukuthi sicela kugeza tandla ngana sanitizer, so ungabuka ke tibhidvo netithelo lotifunako. Hayi-ke, mhlambe ungawusichazela, Ndlovu, ukuthi kube ngakanani nje nawubuka letintfo titawukhona yini lokuthi tibasite lowo make isikhathi lesidze? Uyakubona mhlambe kusaliwa nalokubhedvuka kwalomkhuhlane, noma vele bayaludzinga lolu sito lwalama sanitizers until lesifo noma ke lo mkhuhlane uze wendlule? Yebo Nkosi, lesikubonile lapha emakethe ukuthi amunye make uthole libhodlela nje lakhe le sanitizer. Kepha ke laba kaSeDCO bathite nabo batawuchubeka bathekele batabalethela nje ezikuphela, ngoba siyati ukuthi sanitizer vele isebenza kakhulu kulamalanga alokubhedvuka kwe-coronavirus. So bethembisile nje ukuthi batawubuya babanike kancane kancane ezisitoko sabo siya ngekwehla. Lenye indzaba, Ndlovu, lesivile indzaba yokuthi kunanaba laba bomastandi labase-Eskom eMbabane labakhala ngakokuthi bona bebakhona ukutiphilisa nge-rent, but ngenxa yalesimo lesesivelile lesingakaveli live laseSwatini kuphela kodwa umhlaba wonke, nabangasakhiphi bantu i-rent, lokusho ukuthi nabo batawulala ngendlala. Ungasichazela kangakanani ngaleyo ndzaba leyo? Lokubuhlungu zodwa, Nkosi, ngekubhedvuka kwalomkhuhlane i-coronavirus kuthi kude lo waplana, noma ungumastandi noma usebhizinisini, kude lo waplana ukuthi ngahle kube nesimo lesikanjena. Kepha lokubuhlungu ukuthi kunebantu labacashile etindzaweni letehlukahlukene lekubonakala labakhalile itolo ukuthi bangahle bangasakhoni kubhadala i-rent yabo. Nabo mastandi bathi bafisile kubabhetelela bomastandi lesikhulumisene nabo, kepha ke simo ukuthi batiphilisa ngayo vele le rent. Hayi-ke, sibonga kakhulu, Maswati Lamahle. Loyo bekungihlengiwe Ndlovu ngithathele lo msakato beyisichazela kabanti ngayo indzaba letsintsa inkampane yakaSeDCO kanye nebantfu labacashe edolobheni eMbabane, ikakhulu Eskom Plaza. Sichubeke nato tindzaba. Litiko letemphilo lincusa labo labanakekela tihlobo tabo letigulela emakhaya ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19 noma labo labalandzelwako ukuthi baphephe kulo mkhuhlane basanakekela letihlobo tabo emakhaya. Lokhu kuvetwe ngumfundzisi wetempilo Voivoy Nzinisa. Indvuna yetempilo Lizinkosi ngemsembuluko imemetele ukuthi sebalishumi bantfu labatfolakele banemkhuhlane i-COVID-19 lapha eveni. Indvuna Lizi ivetile kutsi lababili babo batfola kunakekelwa emakhaya kanti labatinkulungwane 2 bona bayalandzelwa. Akhulumisa lolu hlelo lokunakekela bantfu emakhaya, umfundzisi wetempilo Voivoy Nzinisa utsi labo labanakekela bantfu emakhaya labanalomkhuhlane babofaka tifonyo kanye nemaglavu. kute baphephe kulomkhuhlane. Njengoba ivetile indvuna itolo ukuthi kunetinkulungwane letimbili letilandzelwako, kusho ukuthi labo bantu labo ngilaba siye sithi siyabasolasola kwekuthi ngahle babe nalo ligciwane, ngokuthi mhlawumbe bahlangene nabo labantu noma babuya etindzaweni leti lesithi pheceleti ngema-hotspots. Nabo siyacela ukuthi mabalamakhaya vele bachubeke ngale ndlela lengicedza kisho ukuthi masowunakekela lolo gulako vele uyakhwesha lamkhathini. Besivele sibhekile sibhekene bantwana netihlobo tethu letisesikhwahlane, sacela ukuthi umuntu ngamunye ngamunye akalungise ukuthi kube neligumbi vele lapho sibe simnaka lo muntu ukuthi letimpawu ativeli yini, mativela ke timpawu asondzele ngasesibhedlela. Kunakekela kwakhe naye uyanciphisa ukuthi simvakashele, asimvakasheli kakhulu, uhlala egumbini lakhe nje. Kulokunye, Ndzinisa uthi labo labagulela emakhaya abahlale emagumbini lakhethekile khona emakhaya. Kubika Fortune Dlangamandla anatemalangeni Dlamini eMbabane. EmaSwati lebekalashelwa tifo letehlukene eveni labomakhelwane eNingizimu Afrika ngaphansi kwesikhwama saphalala sekanebulukhuni kubuya ekhaya kulandzela kutsi kuvalwe kuphuma nekungena kwebantfu emagedeni. EmaSwati atawukhumbula ukuthi live laseSwatini limikisa tigulane letiningi eveni labomakhelwane eNingizimu Afrika ngaphansi kwesikhwama sePhalala Fund. Kutheke nakubhedvuka umkhuhlane i-COVID-19 kwatholakala kutsi akhona emaSwati lalashwako etibhedlela letehlukene khona eNingizimu Afrika. Sivele lesikhatsi la Mengameli Cyril Ramaphosa amemetela khona i-lockdown eNingizimu Afrika. Kwathiwa-ke emagedeni sekude bantfu labatawuphuma bete eSwatini noma-ke bangene baye eNingizimu Afrika. Lekwentele sekuvakele kutsi tikhona tigulane lesetivalelekile khona eNingizimu Afrika libekadze tilashelwa-ke kugula nje lokutsite lesingagcizelela kutsi bebakadze bangalashelwa umkhuhlane i-COVID-19, bebalashwa nje kugula lokutsite lebebalashelwa kona. Basakhoni-ke manje kutsi basuke etibhedlela bete-ke eSwatini. Lesikuthola-ke kutsi litiko letemphilo libambisene nelitiko letasekhaya eSwatini. Indzaba le bayisebentako le ngekubambisana ne-embassy nelitiko letasekhaya khona eNingizimu Afrika. Imininingwane leminingi itawutholakala lisuku lisahamba. Semtsintsile umcondzisi wetempilo Dr. Vusi Magagula wavuma ukuthi nembala indzaba lebasetikwayo bayasebenta benasiciniseko ukuthi uhulumende weNingizimu Afrika ativumele letigulane lebetilashwa eNingizimu Afrika kutsi tiphume etibhedlela tibuyeke emakhaya lapha eSwatini, njengoba kuthiwa-ke sebangcono kuloko lebekadze kubabambile. Elizabeth Eswatini TV, nginguLington Gule ngisetiko letempilo eMbabane. Etindzabeni letibuya ngaphandle kwakuleli, Ndvunankulu welive laseNgilandi sewufakwe egumbini lebesimo lesibucayi pheceleti i-Intensive Care Unit esibhedlela kulandzela kungena kwakhe esibhedlela ngelisontfo kuciniselwa timphawu tesifo i-COVID-19. Ndvunankulu waseBrithani Boris Johnson bekubikwe ukuthi ungene esibhedlela ngelisontfo ntsambama emva kwekutsi timphawu takhe talomkhuhlane i-COVID-19 tidlange, ikakhulu kushiselwa ngumtimba. Johnson sewunemalanga lalishumi solo alwa nalomkhuhlane, kantsi kubikwa kutsi uphutfunyiswa egumbini lebetimo letibucayi pheceleti i-intensive care khona atewuba dvute nemishini yekusita kutsi aphefumule nakungenteka ayidzinge. Sive saseBrithani solo sibambe umthandazo etindlini nasiva tindzaba kandvunankulu wabo emkhatsini kwalokusangana nekwetfuka lokukhungetse lelive ngesifo i-COVID-19. Mabhalane jikelele wenhlangano kaMhlabuhlangene Antonio Guterres sowukhutsate bohulumende bemave emhlaba wonke kutsi nabakha imigomo nemitsetfo lemisha kulesimo se-COVID-19 babokhumbula kungashiyi bomake nemantfombatane ngaphandle. Utsi kulabanyenti bomake nemantfombatana labahlukubetwako kwenteka emakhaya lapho bantfu nyalo kutsi bahlaliseke khona lapho kufanele ngabe baphephe khona. Lemcondzisi wabomake kaMhlabuhlangene Phumzile Mlambo-Ngcuka utsi bohulumende abavikele bomake kulesikhatsi emave asalwa ne-COVID-19. Kuletichamuka eNingizimu Afrika titsi bantfu labede emakhaya eCape Town labengama-600 600 sebafakwe ekhaya labo lelisha eStrandfontein, lokutaba likhaya labo lelisha kulesikhatsi live lilwa nekwehlisa linani lebantfu labatfola i-COVID-19. Lelive liseku-lockdown, lokusho kutsi bantfu abahlaliseke. Lelikhaya lelisha linagezi, emanti, umtfolamphilo, tindzawo tekugeza nemaphoyisa lagadze kungasondzelani kwebantfu. Kubika Siphiwo Dlamini titfombe titsetfwe ka-DW, VOA naka-France 24. Nato-ke mbukeli tindzaba tasemini, sesingena kuto temidlalo. Dr Sebenguni Mkhatshwa lohola libandla labodokotela enhlanganweni yematubane kuleli ukhutsata tingijimi kutsi tisebentise lesikhatsi lapho khona bahleti etindlini ukuthi bafundze ngetintfo letingakavumeleki ukuthi batisebentise nabasadlala lo mdlalo wematubane eka-anti-doping, bakufundze khona ngongcovomshina. Matubane yasukumisa likomiti labodokotela kutsi lifundzise tingejimi ngemtsetfo yenhlangano yokusebentisa loko lokungakavumeleki kusetjentiswa badlali kanye nalokunye lokuphatselene netemphilo. Le nhlangano bese ichuba tifundvo tayo tekufundzisa abadlali bakuleli, kepha-ke babe sebaphatanyiswa ligciwane le-coronavirus leliphocelele kutsi bantfu bahlale etindlini. Dr Zabenguni Mkhatshwa lohola lelibandla ukhutsata tingijimi kutsi atifundze ngabongcondvomshini enhlanganweni lebuke lolu hlelo lokusebentisa kwetintfo letingakavumeleki. Kunema-programs, kunema-teachings, an athlete can log in and register and then afundze khona. There's a program you read, then at the end there's an exam. If you pass, then they give you a certificate. Yes, so we are encouraging ama-athletes ethu kakhulu kakhulu ukuthi can they register. Not just ama-athletes ethu kuphela, we're also encouraging their coaches, we're encouraging their parents, which we call the athlete support personnel. We're also encouraging their doctors, because if I'm a doctor kuthimu leya kuma-Olympics, for instance, I need to know what the rules are. The athlete themselves, they need to know ukuthi what is expected of them, nabo coach kanjani. Dr Zabenguni utsi kumcoka kutsi tingijimi tati lokumele tikusebentise naloko lokumele tingakusebentisi, njengoba tingabitwa noma nini kutsi titowuhlola kutsi katikasebentisi yini lokungakameli tikusebentise. Lobikako nguGiyani Msibi, nginaphathizwe Msibi, eMbabane. Kanti kuletibuya ngephandle, inhlangano yebhola emhlabeni FIFA seyivumelene netinhlangano temabhola kulamanye emave kutsi tivumelwano tebadlali nemacembu lebetiphela ngenyanga yenhlaba sale tiphela nasekuphela isizini lesetulu, ngoba ngabe iphela nini leyo sizini. Inhlangano yebhola emhlabeni ibambe umhlangano kanye netinhlangano tebhola emaveni langephansi kwale nhlangano kukhulumisa tindzaba letiphatselene nekuphatamiseka komdlalo i-COVID-19. Kulo mhlangano kubonakele kutsi imidlalo yema-league games lamisiwe ngeke iphele mhla tinge-30 enyangeni yenhlaba njengaloku bekubekiwe, njengaloku imidlalo seloku imisiwe kani iseseminengi imidlalo lesele lefaka ekhatsi nemidlalo yemave. Ngakho-ke kube sekutsiwa tivumelwano tebadlali nemacembu lebetiphela ngenyanga yenhlaba setitochubekiselwa embili, sale tiphela nakuphela le sizini lekusengakatiwa kutsi itawuphela nini kungumanje. Inhlangano yebhola emhlabeni yona itsi itawuse ihlelisa konke kutsi itochubeka kanjani, kakhulu sikhatsi sekutsengwa nekutsengisa kwabadlali lesitophatamiseka kakhulu neyiphuta kuphela lemidlalo. Inhlangano yebhola emhlabeni ibese icela emacembu kutsi angaticoshi tisebenti tawo, kepha abuke tindlela letitawubasebentela, lokufaka ekhatsi kusebentisa tinhlelo letibekiwe nguhulumende wemave awo. Umbiko kutemidlalo nguGiyani Msibi, kantsi tithombe titfwakele ka-VOA, ka-France 24 naka-DW. Ithamba kanjalo-ke ezodwa temidlalo, lapho khona siva khona ukuthi i-FIFA ithi engathi ama-association kulamanye emave lengihlukana kwawo into esiqiniseko ukuthi ema-league makaphela ngila kutawuphela khona lawo mativumelwano tebadlali nemacembu, because betiphela zodwa nyalo ngaJune, bese kutawumangase ukuthi badlali batawenda njani-ke lokumele, because isizini tabingakapheli sitawudlalwa kanjani-ke nga-August ngabe isizini bese iphelile. So ngicabanga ukuthi FIFA uqhamuke ute nesinqumo-ke lesihle ukuthi badlale abadlale beyond lo June lokumele ukuthi ngabe bashintshe ema-team khona lapho bebatoshintsha. Hayi, kuyavakala Msibi. Kanti-ke emaswati lamahle, ngaleto temidlalo sidisha sibeka lapho-ke tindzaba tetfu tensimbi yekucala emini. Asiphindze sihlangane, emaswati lamahle, ngesikhatsi lesifana nako. Sitivikele kulo ligciwane noma umkhuhlane we-COVID-19. Nisale kahle.